Hnub no rov qab muab nyuj coj los tso nrau rau nej saib dua ib zaug ntxiv na. Tso plhuav li qhov nej pom no lawm ntag. Cab kiag los nqov quam li no ntag na. Npaj saib saib nrau zoo li cas. Ua cas tso tsis tau daim hlua? Tso kiag li qhov nej pom no lawm ntag na. Pab saib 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 zoo li cas. Caum lawm lais nej sawv daws los saib na. Tso plhuav li qhov nej pom no ntag. Muab ziag kiag los kom nrau. Nrau kuj nrau, tsis nrau kuj tsum na. Tus nyuj no mas nws dhia cas tsis paub na, tus sab pem no na. Koj xov tooj cas li cas cas thaim pom no xwb yog. Tso nrau ua si xwb mas kuj tshee tshee thiab lawm. Nrau li koj niaj hnub nrau av mas ua txeeg yuav. Tseem yuav hu tuaj thiab, tsis tau khoom na. Tuav nrhawj ntag. Ob tug no ua kub xwb lawm. Kuv tos koj, koj tos kuv ob tug nyob. Nyob tom koj tav deb zog. Cog luaj, cog luaj, cog luaj. Nram qab rub li koj. Tso nrau kiag kom tus yeej tus swb thiaj li mas. Nej cov nqa pas nyob ze. Haib tas tas. No, nqa kiag li qhov nej pom no ntag. Chob kiag kub li qhov nej pom no ntag. Nej cov nqa pas nyob nram nyob seb mas. Nqa pas saib nyuj nraus ntshe tuag mus neb sab thiab. Chob kiag pliag mas. Niag kub lus, niag kub lus nqa niag kub ntev. Tau loj kawg na, ntawm qhov pob ntseg. Tawm kiag los qhov nej pom no ntag na. Tau yeej kiag na.